A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Jiem En aengx nzuonx daaih caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc taux Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang, bun mbuo lomh nzoih hnamv taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou dongh jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Baulo hnamv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv. Gorngv taux hnamv se gauh maaih jaax-zinh, gauh hlang jiex leiz. Longc hnamv biux mengh cuotv hnamv mienh muoz-doic gauh camv hnamv ganh. Maaih leiz nyanc ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv, mv baac weic hnamv cingx daaih maiv nyanc, se weic hnamv cingx daaih hnamv taux ganh dauh nyei lingh wuonh. Weic naaiv yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang cingx daaih, Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh lengc jeiv Giduc mienh bun ninh mbuo maiv gunv benx Yiutai fai Janx, oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, yaac oix zuqc hnamv taux ganh dauh gauh camv hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc. Da'yietv Ko^lin^to yietc zungv maaih 16 zaang. Da'yietv zaang mingh taux da'feix zaang mbuo gorngv taux jiu-baang maaih bun nqoi nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor maaih dongh diuc hnyouv. Da'hmz zaang mingh taux da'cietv zaang mbuo gorngv taux zuiz nyei jauv fai dorng jaa nyei jauv fai sieqv m'jangc. Liuz da'betv zaang taux da'ziepc zaang naaiv se gorngv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv. Weic naaiv, ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv se yiem naaiv deix maiv bieqc hnyouv dongh maaih mienh muoz-doic naaic taux Baulo. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev porv mengh taux naaiv deix jauv. Yiem 11 zaang mingh taux 14 zaang cingx daaih gorngv taux gapv zunv zoux leiz-baaix fai jiu tong yiem jiu-baang hnangv haaix. Naaiv deix yietc zungv se gorngv taux hnamv gauh longc jienv leiz. Maaih leiz gorngv oix zuqc hnangv wuov zoux hnangv naaiv zoux fai maiv horpc zuqc hnangv wuov zoux, maiv horpc zuqc hnangv naaiv zoux, mv baac gauh longc jienv jiex se hnamv mienh gauh camv hnamv ei jienv leiz zoux. Liuz setv mueiz 15 zaang cingx daaih gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv hingh jiex, kuv fienx se bun mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv se hingh jiex nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nzuonx daaih yiem naaiv da'juov zaang oc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang, da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Zien-zien naaiv zaang se maaih 27 yiemc ndaauv nyei. Weic naaiv mbuo gorngv yietc nzunc hnamv daaih gorngv maiv haih nzengc. Liuz nor oix bun nqoi daaih benx buo nzunc. Gorngv taux Baulo siev ganh weic ganh dauh nyei jauv. Weic naaiv yiem da'juov zaang Baulo duqv gorngv porv mengh taux maaih mienh laaic ninh se mv zeiz gong-zoh, fai maaih mienh guaix, fai maaih mienh gorngv ninh zunh kuv fienx se weic zinh nyaanh. Weic naaiv ninh cingx daaih longc naaiv norm ziangh hoc porv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv cingx daaih yie bun nqoi benx buo nzunc gorngv. Buo nzunc bun mbuo mangc taux, da'yietv mbuo mangc taux ninh hnangv haaix nor siev ganh weic ganh dauh benx da'yietv nzunc, se gorngv taux ninh hnangv haaix nor, Ziouv hnangv haaix nor liepc ninh, ninh ganh hnangv haaix nor duqv benx gong-zoh ei Ging-Sou. Liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx oix gorngv taux se maiv gunv ninh maaih leiz duqv zipv jiu-baang fongc horc nyei jauv, weic zuqc ninh zoux gong-zoh, zoux fin-saeng, zunh kuv fienx, ninh maaih leiz mv baac ninh siev jienv weic ganh dauh. Liuz setv mueiz daaih mbuo aengx oix gorngv taux da'faam norm hoc-dauh. Dieh nzunc yiem naaiv da'juov zaang se yiem 29 yiemc mingh taux 27 se oix gorngv taux Baulo hnangv haaix nor siev jienv ninh ganh weic kuv fienx, liuz bun jiu-baang zuotc ninh nyei nyungc hnangv ninh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, se weic ganh dauh duqv njoux, weic kuv fienx siev ninh ganh, hnangv saaix tiux nyei mienh fai hnangv zoux gong-mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc oc. Koi ziangx Ging-Sou mbuo lomh nzoih doqc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang, da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Yie maiv zeiz bungx nqoi nyei mienh fai? Yie maiv zeiz zoux gong-zoh fai? Yie maiv buatc jiex mbuo nyei Ziouv Yesu fai? Yie tengx Ziouv zoux gong meih mbuo cingx daaih sienx maiv zeiz? Maiv gunv mienh maiv laengz yie zoux gong-zoh, meih mbuo ndongc haaix yaac laengz aqv, weic zuqc meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, se zoux zorng-zengx bun cing yie za'gengh zoux gong-zoh. Da'3 yiemc. Se gorngv mienh zaah naaic yie, yie hnangv naaiv nor dau ninh mbuo, Zoux gong-zoh maiv zeiz maaih leiz duqv nyanc duqv hopv fai? Yie maiv zeiz maaih leiz longc sienx Yesu nyei mienh zoux auv, yaac hnangv wuov deix gong-zoh caux Ziouv nyei youz mbuo caux Bide dorh auv gan jienv mingh fai? Kungx maaih Mbaa^naa^mbatc caux yie oix zuqc zoux gong douc maengc hnangv fai? Maaih haaix dauh zoux baeng oix zuqc cuotv ganh nyei bienh fuix? Maaih haaix dauh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv yaac maiv duqv ninh ganh nyei biouv nyanc? Maaih haaix dauh yungz ba'gi yungh yaac maiv duqv hopv ninh ganh nyei yungh nyorx? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh. Lengc jeiv meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv meih nyei cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo Iu-Mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh sienx yaac goiv hnyouv daaih lorz meih, koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, Ziouv Yesu oix tengx nzaaux nzengc wuov dauh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie daux gaux tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie, dongh zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun joux-joux waac yiem Ziouv daaih, liuz haih tengx duqv mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh duqv buangh, duqv bieqc hnyouv, yaac duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei haih sienx Yesu. Sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo haih jorm hnyouv faaux buatc Ging-Sou nyei waac se hnangv mueiz-dorngh maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, benx gaam nyei waac bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, benx nzuqc ndaauv mingh zorc dongh dorngc nyei dorngx haih zorc zaqc yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih Ging-Sou nyei waac. Ziouv nyei Ging-Sou joux-joux benx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv cingx daaih tov meih ganh korv-lienh, bun yie mbuo maiv gunv zunh doz nyei mienh caux muangx nyei mienh, yietc zungv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem Ging-Sou. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh, weic naaiv mbuo cingx daaih maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, weic hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei za'eix. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh mbuo buatc taux Baulo siev ninh ganh nyei maengc weic ganh dauh, hnangv Ziouv Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo, weic lungh ndiev mienh nyei zuiz, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv Baulo benx yietc dauh dongh mbuo buatc taux ninh nyei nyungc zeiv dongh ninh zuotc Ziouv Yesu. Yiem da'juov yiemc mbuo buatc taux ninh duqv gorngv deix taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh, weic zuqc maaih mienh yiem naaic maaih jaav nyei fin-saeng bieqc daaih coqv jiu-baang, nduov jiu-baang fai bun mienh bieqc hnyouv gorngv Baulo se mv zeiz gong-zoh. Baulo mv zeiz daaih weic za'gengh zunh kuv fienx, mv baac ninh zunh kuv fienx se weic oix duqv zinh nyaanh. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux ninh porv mengh nyei naaiv deix waac-naaic waac-dauh benx dongh ninh zoux nyei jauv, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh. Weic naaiv mbuo oix mangc gaax Baulo hnangv haaix nor porv mengh taux ninh hnangv haaix nor siev ninh ganh weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Baulo se benx yietc dauh dongh fu-sux Tin-Hungh yaac gan longx Tin-Hungh. Ninh yaac zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Weic naaiv bun taux jiu-baang yiem Ko^lin^to jiu-baang fai bun taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh lomh nzoih yaac zuotc Baulo nyei nyungc, weic zuqc Baulo zuotc Yesu. Mbuo yaac lomh nzoih zuotc laanh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh fai weic sienx longx sienx gan Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo domh nzoih daaih mangc gaax, Baulo ganh gorngv taux ninh se maaih leiz zoux gong-zoh se weic haaix diuc. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Ziouv ganh paaiv ninh, Ziouv ganh orn ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo oix mangc yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang mingh diqv dien oc, koi mingh ndaangc yiem 15 zaang da'betv yiemc gorngv, Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Ninh naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu oc. Nqa'haav laai jiex Yesu hinc bun yie, se Baulo oc, buatc. Maiv gunv yie se hnangv dauh maaih maiv gaux cuotv seix nyei mienh nor. Naaiv se Baulo ganh gorngv taux ninh hnangv haaix nor duqv buatc Ziouv Yesu. Ninh hnangv haaix nor duqv sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hnangv haaix nor heuc ninh. Liuz ninh hnangv haaix nor duqv zoux Ziouv nyei gong-zoh. Liuz ninh aengx fiev yiem Gaa^laa^tie da'yietv zaang. Gaa^laa^tie da'yietv zaang duqv porv mengh gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc. Liuz ninh se haaix dauh? Yiem Gaa^laa^tie da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie, Baulo, zoux gong-zoh maiv zeiz baamh mienh paaiv yie zoux fai orn yie zoux. Se Yesu Giduc caux Yesu Giduc daic mingh bun ninh aengx nangh daaih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv yie zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou. Yie, Baulo, zoux gong-zoh. Ninh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh heuc ninh zoux gong-zoh. Maiv zeiz baamh mienh paaiv ninh zoux fai orn ninh zoux gong-zoh. Mv baac hnangv nor, Yesu Giduc ganh daic mingh nangh daaih, bun ninh duqv buatc, hinc yaangh bun ninh duqv buatc, ninh ganh duqv seix mueiz, ninh ganh duqv buatc Ziouv Yesu liuz, Ziouv Yesu paaiv ninh zoux Ziouv nyei gong, orn ninh, paaiv ninh zoux gong-zoh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux ninh. Liuz yaac longc jienv haic bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc maaih ziangh maengc hnangv Baulo se hiuv duqv dingc Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo ganh nza'hmien buonc oix zuqc caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Maiv gunv baamh mienh maiv duqv orn fai baamh mienh maiv duqv hnangv nor paaiv, mv baac mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv meih se benx dongh Tin-Hungh ginv daaih fai Tin-Hungh hnamv meih. Mienh muoz-doic, gorngv taux da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang, jiu-baang dongh Baulo zunh kuv fienx liepc naaiv norm jiu-baang liuz, Baulo oix zuqc mingh zunh kuv fienx gauh norm dorngx. Aengx maaih jaav nyei fin-saeng bieqc daaih coqv bun jiu-baang mienh fai bun mienh bieqc hnyouv dorngc taux Baulo nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih ninh dau, ninh gorngv, Yie maiv zeiz bungx nqoi nyei mienh fai? Yie maiv zeiz zoux gong-zoh fai? Yie maiv buatc jiex mbuo nyei Ziouv Yesu fai? Naaiv ninh benx haaix jangx waac-naaic? Se gorngv mbuo hnamv taux ninh nyei maengc, mbuo buatc ninh duqv buatc jiex Yesu, ninh duqv zoux gong-zoh liuz, ninh aengx gorngv hnangv nor, Yie tengx Ziouv zoux gong, meih mbuo cingx daaih sienx maiv zeiz? Naaiv se gorngv taux hnangv nor, ninh nzutv zunv se dongh naaiv. Baulo hnangv naaiv gorngv bun cing gorngv ninh zoux gong-zoh weic naaiv Ko^lin^to nyei mienh duqv sienx Yesu se weic ninh zoux gong-zoh. Ninh daaih taux naaiv Ko^lin^to liepc naaiv norm jiu-baang se weic ninh zoux gong-zoh nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh maiv duqv zoux gong-zoh, Tin-Hungh mv paaiv ninh orn ninh daaih zoux zunh kuv fienx daaih taux naaiv Ko^lin^to Zingh nor, naaiv norm jiu-baang zungv maiv gaengh duqv liepc faaux, fai maiv gaengh maaih mienh sienx Tin-Hungh, maiv maaih mienh sienx yiem naaiv norm jiu-baang gu'nyuoz. Yiem da'nyeic yiemc gorngv, Maiv gunv mienh maiv laengz yie zoux gong-zoh, meih mbuo ndongc haaix yaac laengz aqv, weic zuqc meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh se zoux zorng-zengx bun cing yie za'gengh zoux gong-zoh. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mienh ganh dauh hnangv haaix nor gorngv, mv baac se gorngv jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei Giduc mienh, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv Baulo dorh kuv fienx daaih taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo sienx Yesu se weic Baulo dorh kuv fienx daaih mbuox ninh mbuo. Weic naaiv, naaiv norm jiu-baang duqv liepc se weic Tin-Hungh longc Baulo daaih liepc naaiv norm jiu-baang faaux daaih. Cingx daaih maiv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv ninh se maiv zeiz gong-zoh, mv baac jiu-baang mienh oix zuqc sienx yaac zuqc hiuv duqv gorngv Baulo dorh ninh mbuo sienx Ziouv Yesu maiv zeiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux meih caux yie, yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, yiem mbuo hiuv duqv haaix dauh dorh mbuo sienx Ziouv Yesu, haaix dauh dongh Tin-Hungh longc ninh zoux nyei gong daaih taux mbuo. Naaiv kuv fienx daaih wuov laanh se benx dongh Tin-Hungh longc ninh zoux nyei gong. Weic naaiv Baulo gorngv ninh siev jienv ganh se weic Ziouv nyei kuv fienx. Baulo maaih leiz, mv baac ninh siev weic bun ganh dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv ninh se benx gong-zoh. Ninh maaih leiz hnangv ganh dauh gong-zoh. Ninh yaac maaih leiz dorh hmuangv doic zoux Ziouv nyei gong mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh gorngv yiem naaiv hnangv haengh douh, cuotv mingh zoux gong, oix zuqc dorh jienv auv mingh zoux haengh douh. Weic naaiv cingx daaih gorngv hnangv Baulo gorngv ninh maaih leiz zoux duqv hnangv ganh dauh. Mv baac se Tin-Hungh bun ninh siev jienv se weic Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv ninh maaih leiz zoux gong yungz maengc, ninh yaac maaih leiz dongh jiu-baang oix zuqc hnangv nor laengz ninh, zipv ninh zoux gong-zoh fai maaih buonc yiem ninh zoux nyei gong. Hnangv ninh gorngv nyungc zeiv mv baac ninh mv zeiz oix weic bun jiu-baang tengx haaix nyungc ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh siev ninh ganh se weic Tin-Hungh longc ninh nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh, orn ninh daaih. Maiv gunv mienh maiv bieqc hnyouv, maiv gaengh zipv ninh zoux nyei gong, mv baac jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang horpc zuqc laengz, horpc zuqc nyiemc, horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yiem Baulo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, fai hnamv taux jiu-baang nyei jauv, hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux Ziouv nyei gong yiem yietc norm dorngx yietc norm dorngx maiv fih hnangv. Mbuo horpc zuqc taaih zunh doz mienh, taaih zoux gong nyei mienh. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv dingc yaac sienx yaac muangx Tin-Hungh nyei waac yiem zunh doz mienh daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang da'cietv yiemc gorngv, maaih haaix dauh zoux baeng oix zuqc cuotv ganh nyei bienh fuix? Maaih haaix dauh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv yaac maiv duqv ninh ganh nyei biouv nyanc? Maaih haaix dauh yungz ba'gi yungh yaac maiv duqv hopv ninh ganh nyei yungh nyorx? Baulo hnangv naaiv gorngv, bun cing oix porv mengh bun jiu-baang yiem Ko^lin^to bieqc hnyouv gorngv, ninh se Ziouv nyei gong-zoh. Ninh zoux nyei gong ninh maaih leiz duqv nzipc fai duqv maaih buonc dongh jiu-baang oix zuqc tengx ninh nyei jauv. Mv baac ninh maiv hnamv oix duqv haaix nyungc yiem jiu-baang, weic zuqc ninh ganh duqv siev nzengc bun Tin-Hungh. Jiu-baang horpc zuqc tengx zunh doz mienh, naaic se benx longx nyei jauv, fai horpc zuqc tengx fin-saeng dongh zoux gong yiem jiu-baang. Weic naaiv benx dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix. Mv baac weic Baulo ninh hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh maaih leiz zipv jiu-baang nyei nyaanh, maaih leiz zipv jiu-baang tengx ninh nyei ziangh maengc ninh zoux Ziouv nyei gong, mv baac ninh siev jienv weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Weic zuqc maaih mienh gorngv zunh kuv fienx se weic zinh nyaanh. Weic naaiv ninh cingx daaih maiv zipv jiu-baang nyei nyaanh weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh maaih leiz zipv mv baac ninh siev jienv. Naaiv mv zeiz gorngv bun cing mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, hnangv naaiv zoux fin-saeng maiv horpc zuqc zipv jiu-baang nyei nyaanh, maiv zeiz hnangv naaic oc, mienh muoz-doic. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux fin-saeng yiem jiu-baang, jiu-baang horpc zuqc maaih leiz fai horpc zuqc liuc leiz liuz zunh doz mienh fai fin-saeng yiem jiu-baang gunv buangv hnyouv a'hneiv zipv dongh Tin-Hungh longc jiu-baang fongc horc nyei zinh nyaanh weic tengx zunh doz mienh yiem jiu-baang. Hnangv Ging-Sou gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Mbuo hiuv taux naaiv deix jauv longc jienv nyei yiem Janx-Taiv deic-bung. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc jiu-baang. Jiu-baang oix zuqc bieqc hnyouv nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem Maako Sou da'10 zaang 45 yiemc gorngv, Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie ganh nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Mienh muoz-doic, Baulo zuotc Yesu nyei nyungc, weic Yesu siev ninh ganh weic zuoqc mienh camv nzuonx. Baulo yaac zuotc Yesu nyei nyungc siev ninh ganh weic bun mienh duqv njoux. Baulo fiev yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc gorngv, Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douc ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Weic haaix diuc Baulo hnangv naaiv fiev mbuox Fi^lipv^poi nyei jiu-baang? Mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, ninh siev ninh ganh weic ganh dauh. Ninh yaac njaaux Ko^lin^to nyei jiu-baang hnangv naaiv nor zoux fih hnangv nyei. Ninh yaac mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh fih hnangv nyei oix zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei en, hnamv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv taux Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo nyei nyungc zeiv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang, ninh duqv gorngv taux Tin-Hungh ganh liepc ninh, paaiv ninh, orn ninh zoux gong-zoh. Weic naaiv jiu-baang Ko^lin^to nyei Giduc Mienh nyei jiu-baang se benx zorng-zengx biux mengh taux ninh zoux nyei gong. Weic zuqc ninh liepc naaiv norm jiu-baang yietc hnyangx lengh, ninh liepc naaiv norm jiu-baang. Liuz naaiv norm jiu-baang maiv gunv maaih bieqc hnyouv nyei jauv maiv fih hnangv camv nyei, maaih la'nyauv nyei sic, mv baac maaih Giduc Mienh dongh benx Yiutai Mienh, benx Janx bieqc daaih zorpc daaih sienx kaux Ziouv Yesu, liuz maaih naaiv norm jiu-baang. Naaiv se biux mengh bun cing Tin-Hungh longc Baulo zoux nyei gong yiem naaiv norm jiu-baang. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hoqc hiuv nyei jauv se hnangv nyungc. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv se mbuo Giduc Mienh, Tin-Hungh longc dauh dauh haih zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh longc nyei gong-mienh oix zuqc ziepc zuoqv siev ganh weic Ziouv nyei kuv fienx. Oix zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh ginv meih. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx, se gorngv ih hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, meih oix zuqc hiuv duqv dingc, fai oix zuqc hiuv gorngv Ziouv Yesu paaiv meih, longc meih zoux dongh Tin-Hungh bun meih zoux nyei gong. Maiv gunv mienh maiv buatc fai mangc maiv taux, mv baac oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh longc meih zoux, meih gunv jorm hnyouv nyei zoux. Liuz mbuo hoqc hiuv taux jiu-baang nyei buonc. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang buonc deic ndau, se gorngv Tin-Hungh paaiv haaix dauh zoux mbuo nyei fin-saeng, zoux zunh doz mienh yiem mbuo nyei jiu-baang, jiu-baang yaac oix zuqc taaih, yaac oix zuqc hnangv haaix nor muangx zunh doz mienh, weic zuqc Tin-Hungh longc ninh daaih tengx meih nyei jiu-baang, fai longc ninh weic ceix weic liepc wuov norm jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang mienh oix zuqc juangc jienv hnyouv, juangc jienv sienx fim, laanh ceix laanh faaux yiem wuov. Maaih haaix nyungc dongh jiu-baang horpc zuqc tengx zunh doz mienh, fai tengx maiv gunv benx nyanc hopv, dongh jiu-baang haih ndaam-dorng duqv gunv buangv hnyouv nyei zoux, weic zuqc naaic se benx horpc nyei leiz, jiu-baang horpc zuqc zoux nyei jauv. Liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv jiu-baang camv jienv mingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, haih bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haih yungz duqv zunh doz mienh, haih benx jiu-baang dongh haih yungz duqv zunh doz mienh, fai bun norm-norm jiu-baang maaih zunh doz mienh, maaih fin-saeng tengx goux mangc jiu-baang duqv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo nyei mouz deic oix buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih yungz duqv zunh doz mienh, yaac haih zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx jangv jienv mingh gormx lungh ndiev oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv mbuo naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh mbuox haaix nyungc meih, meih muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, meih maaih haaix nyungc dongh oix lengc jeiv daux gaux caux Tin-Hungh, longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh paaiv, Tin-Hungh ganh ginv, liuz Tin-Hungh ganh orn dauh dauh mienh nyei maengc weic meih nyei gong. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, tov Ziouv ceix fuqv dongh zoux gong nyei mienh, zoux zunh doz mienh, fai zoux fin-saeng, zoux haengh douh, cuotv mingh zunh kuv fienx nyei mienh. Ziouv aac, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh paaiv ninh mbuo, Tin-Hungh orn ninh mbuo, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, hnangv Baulo nor siev ganh nyei maengc weic ganh dauh. O Ziouv aac, fih hnangv nyei yaac daux gaux weic Iu-Mienh nyei jiu-baang. Ziouv aac, se gorngv norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen bun jiu-baang nyei hnyouv haih koi nqoi, mangc duqv buatc taux zunh doz mienh qiemx longc nyei jauv, bun norm-norm jiu-baang haih tengx dengv jienv fai ndaam-dorng zunh doz mienh nyei ziangh maengc, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang haih yungz duqv ganh, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang haih tengx duqv zunh doz mienh. O Ziouv aac, dongh qiemx zuqc nyei. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun jiu-baang maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv hnamv taux gong-mienh dongh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang hlo jienv faaux, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc mienh muoz-doic. Tin hnoi mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Baengh orn oc. Shalom. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 Waanv. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.